Бүгіннерге республика салынтыда чепчетелі ағавия билеттері әбей көрірттіңнан бапуроска Росавиацияны онына дойды транспарға министерстветін кітті көрсіген кәпсеті үйті. Дұрабаларың әге республика сонларын түмен тағары сағасыр информационына бере күні түміктір. Тағартың көріғы студия Алексей Сменов үлелейбен маңнай кылғасы бүйінгі беребет сөрін чақты. Республика Рудна Битахик Сукага Уираха и Гатигер Эбион Битки коронавирус Джангар Сутулана, но не Кьоскола карантин Габарда. Он Тетулуска Анан Сули и Катир Гаисус Патрулья Терегар Отут Санга Патриот Масына Калля. Усалданга Беренисон Нордохар Бригадалер Терелинлер. Ану Уон Хонугунан Хюгусулуска Саласкун Нертен Нюхтера. Театргар атономуктар пьесалыргар и спектакль туралар. Джантарган это устарга хайдаган бельсер онна саңа соруктары ярсылах муньяққа Ильдарханасия Николаев Орион бағылықтаргар саңа жағалдары берді. Белеген республикаға эпидемиологическая балығыня намтан сорық салаларға қачықтырағы ятыртуынан бұғарынды бүрденетті манна апшесіні ағыр серддер банкетінай салалар онна бұстапқа комплекстаргар үлес өргүтілі бүтін олынды 15 күн ағы яқы үйділар. Оларын үйріні көйді бүддер әрді, онын маскалақ сылды, дистанцияны, санитарны, норманы онынан қаларын санатта. Оның сәрге ұлыстардан спортивіне тәрәхендері үйтар туғынан сайып қалар күннеті кейрі тұрарларынан бұ өттігер дезинфекцияны күйірдер туғынан белетеді. Онтон коронавирус ұтары вакцинаны бастығы өчарат кірджағас жон, оның хронический үйірлі ақтар өчарата соқ тұрарларын контролға тұтын денетті. Еденнен қамсықтан ұраты тұму орви сістігіна инфекционы үйірлер бағларын ұмды баққа бұ өттігер әмес өпті әуелі барықтағын тұғылады. Онтон аспык күнгі саға сергер әбі бұған тоғыске коронавирус тата. Бұтығынан республика тағы соғылы штаб бүйінгі брифингер етінерділдер. Ордуг әлбәқ кейі ұрқытын күрдің күн көрікка ғырыда хүрбе үйіс. Онтон ұлыстары ұлан көрір әбіт болаққа мирнеге әтті өмекөңі алыптан ерінгіреге 5 тон поғыт төт кейі әмтәнін ағыға. Алданға онына орта қалымаға әбі үсті кейі ғылды бұтын аналистымыға әбігергетті. Усмайға икки, аммаға, жаңыға, білуге, көрінеге, мен қаңалысқа онына намға бірді кейі коронавирус тата. Бүтәхік суқаға үйерағай кетігер әбі 11 кейі коронавирус жаңығар сұтылынна, онын республика үрдінен 200 оскола көніс көрекқа, 234 оскола бүккіян, онына 4 үйерағы ғата дистанционы верінер. 2 оскола карантинға барда. Бұтығынан правительсі бірсіндәтелін солбиячы Сергей Месников ехетінерер. Бүгін 6 осколаға 36 класс Акированы күннен үйерәметілер, онтын коронавирус көстібіт өліқіме ұлығын Чапаев нәхелеген осколада, етенне Усмайы ұлығын Белшіқатағы осколата карантинға бардылар. Эбі үйрақта хэнгі ағыс үйскіға үлеліриттен 2 оғыяны үлетін тоқтатон тұрар, мантан бейрі коронавирусынан себәстен сабылынна. Онтон орта оны үрдік үйрақығаларғар ажы күніскі үйрақа күхін әрәлілерден вице-премьер әтті. Республикаға 4-2 орта анал үйрақ тәлтетіттен 37-тігер үйрақ дегіге білген бұлқас қалыбынан ұтылылар. Ол аты ұстудионлар бір неделіға аудиторияға 2 неделетігер желеріттен білейінен сомсолар. Онтон эпидемиологическе балығынанан 100 үйрақ қығытығар күйар сетімінен әрі үйретелілер. Арай артикатаға колледжка онына балет осколатығар ұрқылу қалыбынан ұғыялар. Орта анал үйрақ қығыларғар бүйінгі үләне онына енекетін қайда болуған Екатерина Мосова. Дикуске дағы Сибес онна энергетика колледжен студияна Альберт Винокуров мүні делаға бәт сәргақ сылдар. Кені панеделінікі дейлі аудитория оларын преподаватель бұғарарын әт күлгағынан істер. Оны доғыттырын күтті жүлдер. Системный администратор идетігер әдір кейі аспыт күйін кейіп біті. Групповытыр бейі үфірбетші бәсін кейіп. Очень общение мигрувархало брабу алтенки очень дикадар. Сетте күн үйрақ қағатығар бір отчы күн жеғолырон үйреті бұлғас нематын Сибас колледігер балан еттен тұтталар. Олы бетер бір білуғы қайтан үрдіктен онында тастан үйретелдер. Жаңтан жағақтан қарыстанан студиандар оны преподавателдер бұғыны ұлан әрелдер. Бұлғы үйрақшылығар Сибас энергетика колледігер сетте үстен тақса әдер кейі ұғыйылар. Мантан түйсістен тақсатам 90 класс кенеттен кейіп біте. Студенттерге дейін 200 меселі қуапсай жияға бүкінгі 35 оғы олырор кенлері аналистары әтенге болан ұлбыттар. 4-6 қос бар, 6-6 қостан
бидди хоско бидди олар билинги турка. Түт хос болана обсерватор күдүк тутанлар бут. Студент температура тен таста даны ол временный обсерватор бидер олар дут. Сибес колихин курдук билинги те 37 ортонал үрэктелитетигер бул каз халыбынан идеага такаялдар. Ол ондук сүйбетинче 300тен такса эдерки үрэнэ сылжар. Намнау колледжка үйрак үгенем. Ол гынан баран улуус итчаты келедем. Ол кәниттен салғы, бұлын тұтар бастығы түнеттен первай курс орнынары бұд. Обстановка ұтынтын үшой болмағана салғы икістері, үстері, онтан бұлқысынай курстары түнерар бұланна. Онтан Чурапчатағы колледжка атынның жағын бұттар 100-400 курс, 9 белоғыр, студент олығы саңа жыл кеннем оргүйе түспіт. Пандемия кемегер дистанционный форма оларын оғылар үрдеған тыныры қайтар бұд, білеген кәлбіт выпускниктар бұд, хередері қарақтары тәргедері сырда бұд күрдік. Сирей қарақ сырдыр ұтарыт оларын кепсетер ұрыққылу қалып, ортан ал үйрақ күхаларығар қаған әргелдіяғын тұста өлігеттен сұрасты бұд. Федеральный государственный стандартынан қаяндағаны хембер үйрақтарын программадарын сетихтерін нада холубыра сварчи қайдақтағаны сваркалырға тәйтчеттен үйрәтеркеға қоқпытты. Олеген ғатору кәмінен өттөбігі бары очына тақсан үйрәктерін сақлықтары. Әрел уата кыламныр, онтын үстағымнақ ұйу қалыбынан ортонал үйрәк тәрілтелергер үйлі салғанар. Екатерина Мосова, Ильяс Ремедиков, нам Чурапчы филиалдары. Реанимация отделения тыгар сытар ырыгы же кергена уанна аймақтары кирен көрсөктерін сөп болу. Буманны сыгыннақ, нәйлене дұрубетін қарыстаған ден республика тағы соқуынғы олары тыгылары келдері туынан бүгін ел түмен депутаттыра ылынылар. Он сэрга бүгін жүкүскайга хомсомол болса тыгар суолы ехи кәтир гаи сулус патын лэхеттергар саңа патриот масыналары туттардылар. Бу масыналар куттала суақ уанна қасицуаллах масына суолары ден бөтен Россия тағы насынале бараекте тіден саға сэргар ағалылар. Опсая отут масына күн сарсын саға сэрен 14 орионыға райындыға өрілі Абыхигамайгыға республика Эльдархана Исе Николаев әғардетін әтті. Итені издела министері Владимир Паркопенконы күтті масына күлістерін гаиулеттерге туттар. Саңа техникалар система патрульден аттақ тоқтолы соғыстар видеокамераларынан қачылы бұттар. Санатар болықан насыналіне барыл сәтетін аспыт сылға сүйсүйтбе тоғыс масыны ғай үліхеттергер әме кәрбетті. Онан сылақсын сағастергер суылы үйхи кәтәйін балығын етті топсан, құттала соғы болуыны қачы кәтір әне ғоле барар. Ол сәтетінен бұлырын солға сақал 12 бірігінен атчабыт. ГБДД хулус полтыгар балырын аттан хағылан сүйгінен масыналы кәрендерелді. Қағандағаны бейді республика өте кедік көмәні өмөдеттіктен ғылар кәті. Білеген бұл масыналар бары улыстарынан баранынар. Бұл бейі федеральны ғолыр бұты, регионалны ғолыр бұты, муниципальны ғолыр бұты ғар ГБДД шөйді көлдерін көмәлі өйіқтары. Оны өттемегер сүйгінен тұғыншыннан кейі олауын бұйықтарынан бейі әрінәбіт. Оны бұрды көмәді содағаны халқаны тұру айынамен олғаныр әлі социальные объекты туту, уонна олборгин агасоллары балахакалары тупсары бапуруа қахан бағар тоғастоқ болу дейін бүгін Жокускай Корат бағылгын әбәхін әнтолар очы Евгений Григорьев Губинске округка ұтылы бұт отчокка етінерді. Күрсі хүкемегер аспыт сылға кейін Корат әтті түнінші кейінен әлбәбідін білетәті, мантан түйет түнінші саңа күнсері көрбет оғылар болалдар. Онын республика сүрін Коратыгар социальные объекты тутулары тупсары үлеті өсет әтімеректағын үйді. Қолабыра аңарды Икетенче хүрбе сылға хүрбе 100 аңар километр сол оңғылы бұд болағана, икетенче хүрбе 1 сылға 5 километр сол тұтылуға ден әтті. Бігі ұлықта ақтыр бұд әлбәқ кәтке бапросыр тұрдылар. Ол күрдік бігі жетілдер бұд негіленне күйтер спортивный объекттері тұтылтын. Оны 203 микрорайон қолы бұр кенелер бәлерін бұлғыстройсаларын тұрғысалдар. 203 микрорайон бүгінгі күнге қорық кәберелілік, олен болығына көріпте істейте кем болар еден бүгінгі бапырысқа. Тыға айстыватын ағын өлін соғы топкалыр, жоғыз тәрілтелер, чағына еллер продукция өркемінгі қаралларын сетер сылтан арағы табылалылар. Ол күрдік сұнтар бүліше әнігер оларор оғыр өтчуд, вакуумны тәрілі ұлан күгінгі кемінгі продукциятын себеғеді қарайыр. Урукута биология учутала Андрей Максимов бизнесен сайыннарыга кеңетиге күйске үлелер. Кене қортуапуы оғыр отағын дәлетчі үйіннерін аны білеген қайда қарайары тобылар.
Суламыт продукцияны биге жорой бит жоғыс мағағыныгар атыйга тахарыр, оттын бұ терел искыған сите туханнан маннык иңемтелек сибихай аханнан улус жонын қатчыяға. Салапан игер вакуум үескетер терелі ыларыгар улус итар программатыгар кейден өйе бүлі туханна. Ол күрдік үлехет кейіні өген күхіңі бұяңы қарайар услобия барытай терелінне. Переработкандан қаявыт жарықтан бұт кейден бағана барыта, оны та бұл ұсқа бар, республикаға бар программалар ғықыттан оборудованиялан үлебін халғы қағылатым, оны тұн бұханға оборудованием келем бұл переработкандан Ханга халан бу үлелир күхүн күхүн үлелир хилбинең остан халатым индике багаханам ден семейный фермер гыктан оннотон хотон тутан о тух Балтара метре дириннях сире кахан мындыр толкуюнан оңғылдубыт продукцияны карайар подвалга кортуапуй сибиэхэй сытар. Температураны бир кем тутан турар болан олус табыгастах дир. Переработкалыргар, хақтыргар продукцияттан холовыр хюббе, хюббеттен отыз бірғына туох отход болан таққар. Онын барытын олық туғыда бұрақпаққа біз отходынай қынан тоқыр дұғатыйды. Олығыр индекетін білігіне етер бәр, күсқас етер бәр онына ағым ер әбі ағылық болар. Бұқырдық үләні таптыр үләннен үлігігер бігігі жорой бұт бізнеғе сайда тұрдың. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевиденете, Сунтар. Усалдан улугар берахсанын контролдур үлэгитлар кэкэсылар гысылгыны тардан тэ гайсвэтэр хоромню үксэтэ. Онын электерге тюэт кейттэн турар анал бригадэлэрэ тэриэн адарай ахылахтэрэ сонарда холлар. Чариктин хелеген лохтога Николай Свешиков тэ гайсвэтэгэр үгіз хоромнюны тахарар ачарқа кэлэр болтаған бэйл улуска болтамад тоғыз бэрэттэн үхінлэрді. Бу чапчыкэдэ соғчаргэн ойан бэлэрэн улус жахалтата буран атылахаргар кэмэлэспэдэ. Бэйл бир бочка бензин бэрбэттэр. Бэллэрэн күрдік бэ кэлэ сонардахар бэтэрэнэн жала болбатах, сатабыл кэм кэлдэй илдэнэллэр. Онан мақтанан дырын эдэтэгэр бэлчутарга манны кэмэ тэхэгэн бэспакка оңхылара боллар улус кэ жүстэх болэ тэгэн бағасынатын өлэстэр. Экратиян болтуғында яқы, анны бэрэ сола бар болла, эттілэр дамэ тэгэмэн, аян көрэмэн. Эдэ сылкэ тадда лэгэнэ бұлтастақа кэм, дядяян куттанан дядяян бэрэд. Чуға сатарны хэлектэттэн, саңа жылсаңана өнөттэн, төт кэхэ, дэпсэттэн, үкке кэхэ, наяқыттэн бие кэхэ, неға бүгэрэ болтуғы бар дэн, дэзіңгэ бидді тэгэн жалақ көбэн олбуттыра. Ол күрдік бұл бір абылаларғыр ола ғуран сылыта ұлысқа өлес етімін әқті ғытылдар. Кәкке сылыр тәңден күрдіғы ветеринарны управления білей тәңінден 2-10 сылға, ағыс 2-19 сылға, 10-2 сүрбаға 9, онтын бұл сылға керен баран намны 9 сылғыны тарды регистрацияланына. Айылға қырста болын инспекцияты онна ұлыстағы бұл цәбеті манны тәңге өлелен бұйыл бұл тамыт бір өтіпетігір көрілілер үбіләхіні үрдеттілер. Қатчын үбіләхін ұстапқатын 5-тің чәнін бәтті біт, олады бартығалбан 15-тің чә болы. Онна бұл жұрттар қылуыра бұл таң бұраннар, ол бұлттарын ақталаған, онна дейтін ана бұл продукциятын тұтар тәлітті ғатыптандықтарына Улуска бәрелер алтан өрес ұңыртан кең тайғатан керелері білетінер. Үксін айқы тәріктей бәрие, өспе қанар дүпсін әлектергер хором нютақсыр. Онына үст түйет кейе сонардығын бұлтуыра білілер. Етенден айқы нәлегер, оны дүпсінге Дмитрий Ларионов бағанай қайсылда бұлчыта бірігәділерін тірінендер. Бір ұқсанын бәрәдік тәхінге күйіз көмі болалар. Орғышы Бұлева, Владимир Капырын, Сақа телевиденете, Усалдан. Горнай лугары тыллар манчары онюларгар белемнени улета күннете тетимирар, үстінен чехетті үйскіттайчына ағын туран бұға қолан, оннан тенінші ғыл жеткелері сабағылынар. Онын бір сүрін бапыруынан күттала соболыны қачи тұрар. Бұ қайысқаға анан аналқа мұхе бір жігісті аққа келін үлеләді. Қамығе састабығар, үз елі министерство тұттан, республиката ағы ВДД управление тұттан, бағарны час экспердіра, келін сүрін объекттері күтті білістілер. Основной тарахинар бит болалар стадионга, тирга, ипподром ден бар, он на спортивный зал. Спортивный зал бит болана бутыра. Манчара он нюлдерин кемигар, манна опция блам бит нам бы организованы, участоктар истергер, организатор истергер, 900 полиции, сотрудник тарекалялар бланданар, он на волана того, он была на пожарная охрана, госпошнадзор, он на отутки службы спасения.
Антон Билергу Кудубу Улухан Лохтарияхан Болар Турар, Улухан Курактахи, Уолиен Болар Таманна, Эти правоохранительные органы Туттен Сурбас, Васиенди Туттен Улухан Болком Турулар, Уолиен Бюгун Булухан Ус Комиссия Келен Лихиджар. Бичурин Болком Ту, Масина Токту Булун, Сахалахан, Шептеоток Анааран Туруру Болла. Колобурун, Ангандас Курактахи Чилерган Аммат Аптобус Аксана. Бехалон, Биен, Алтон Аксана Тиера Сабагаланар. Олар объекттерге кирилеле тақсылара. Это комиссия, когда напит замечания на уровнях тиханы вымен, бем, маннатан альбахпа участник, аккредитация была в здании, олим была на альбахпа участник, альбахпа транспорт, когда бихи была на улсабут, урку проект на Новоглан был кенгиреб, на кенергер, кирер такая херевох, он только вот этот парковочный, туго еще тох потом надо быть. Автобустер, манна, одного участника автобустер кирилер так кирилер, манна, колен тохта и нитя пробка того, куда ты ахалларен, ахаллар и денаре быть, ол оттон септяхти ханы бун. Комиссия членера. Уйтылла тура тутуларга, дентен серене техникаты дучуаттан, көрүллер иддебиллери тутухалларга рыңырдылар. Михаил Дускай Михаута, Аида Нагавицына, Бердегестах, Горной. Москва кора катыгын дархан кейне премьера табуалар дататын сағасырын бастайына бірісті бейтелі Андрей Федотов сыллағы чөтін кемегер ехетінерді. Премьера дойды 2 бөден кора тыгар сағасырын республикатын көнін көрсі мусустар хүббәлті көнігер Москваға, оны Санкт-Петербурга тәңінен барыға, оны сағасырын диаспората бар кора тыргар көрдір ехтірі. Мұны тәңі ол үнігірбекі көнер республикатағы кейне сетіме чәрін туынан кейнені тұттарыға. Қачық кәнне сақа театргар қас неделі ақсын іспіск тәфелдер, сөргітілден әрәлдер, ол күрдік артистар айыр тұтар делергер төнінен, үз салыға білімнен ене тәңінен ағылар. Маныға репетиция ұраты тәден, барыта атын ұмықтар айымнелергер ол ғорар. Қолыбыра ұлақан салыға бұсы ботаға театргі бол бұттүбәл тәден, аттақ іспіск тәфел қаттан сөргітілден тақсыға. Сихили, Павел Никифоров. Олығы бүкегі коробка қалып. Оның оғы үйерейтін көрек күнен. Режиссер Роман Дорофеев білімнені кемегер артистар саңаларын қаз бірде дұрғонын істен, тұтталарын қапталарын бұғаран, көрекшігі тиерін күрдік обырас ұлықтур. Театргі бол бұтты бәлтіға сүрін ролы толырыр әдер артист Айталина Цыпандина оны долығы үгір тұтар. Режиссер Турурутун дахайда хорёгны, хайда хуннагны. Оттон мияха бу хангатык болар. Бәйем бу улахан сынага бастакавын тақсанаравин. Олеген долгутулах. Театрга бул бүттүбелте жиңер Луиджи Пиранделла диен Италия классик суриячытына эмита. Тыгынча 1901 сыллаха сурулан сынага оннынан барбыта. Лондонынан Нью-Йорк оратынан турын аптарга албан аты ингербите. Ону белиетий көрен режиссер Андрей Борисов сақалы тылбастан сынага тахар бута. Мәне бұрыстой текст бол бақка исихигер кеддаққа ұмпыгыжын пыгандыргар бақ тұқтақ. О бұланы бұл бияқа үктігінші хүббе хал хағана. Турбута, он был пандемией, конечно, был, она восстановила нам улеленрев. Уле күні тура барар, спектакль букедер субботаға тақсар. Саха академический театра бүгін күнгі 3 салалақ. Оны тәңінен күнай репетиция барар. Қолыбыр Алампарнан Саха театрын атчығы салаты бар. Манна кейден көрдіққа. Кейдетіра. Мақтанымын әйеқа дейін аттақ бұл спектакілге білімнені бара тұрар. Бұл спектакіл құлын тұтарға жақтар күнін еннен әсгінаға тақсыға. Етені сақа сәреттен шепкін өреғар кейлі сәтті он сылғаран анар. Бағалай фамин тұрор бұл спектакілі әмі атыному қаймететтан тылбасынан сақалы дыңнан мұта. Саха республикатын народына артистка Зоя Петровна Багнанова бастық рола. Бұл бігі браты омуқтар киргистер айымнеларынан Марбар Джиев дуэльден айымнитнан. Онтан саға театрын ана экспериментальнен лаборатория денер салатығыр әмі атын омық спектакілі білімненер. Режиссер Руслан Тараховскай Бернар Шоу ден Англия классигін Пигмалион ден айымнитін ақтырар. Мачаха ең меқа керген тақсы. Испектакль сақалы тылынан кулын тұтарғы бүтәгін декі бар жон жүйлігер тақсыға. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Саға телевизиядә Джокускай.
Бүгін сарсырда кейін корыққа қалылан отыт хаттаға деретім не сұрытта, онына 10 күн ұстатаманлық температураны тұтуға ден күні жылы кәтән көрі сұлыс бәйтінерер. Жағыл көнтін үркі өппіт сылас күнлер біттін нөқтірі. Ал күрдік температура 10 градынан сылас болықта. Білігін үгі сұлысқа антициклон туран әміскі түмні түсті бомандық көстіне синоптиктар күн жыл сөптақ кебін төптері ұлладен бәлетілдер. Тоғдетлер бұ инені Чумпа океантан, онына Приморский крайтан сыла салгыноқсон әміскі сылығы бола сылдыбыта. Бүгінгі соңымы тетендік салғы бігі канал бұтығар сәмсі тыл беріге Қытай солқы солын тұғынан Чокур Гаврилев кепсияға. Теген болын, көрсе қадері. Дұрауыларың бүгін бігі Қытай солқы солын тұғынан кепсеті еқпет. Доктор Оксакуля Олексей Аспутия Халантыгар Қытайы ұтыя сұтар ұлу бойыңға қолуа бұта. Он тұқабыт ұқықтан аң дойду атын атыр оғыстарын кітті тәңгі айдарсар, бұрайсар, арымы дойду болды. Делегаданы Америка президенті Дональд Трамп сүрін күрі әсті әтчебет Қытай ден, ана менен аттан соғылан аты әрген доғыларын көтірен бір мостаннан Қытайы қамтыра ата бұта. Қытай бағата дағаны, күйіға дағаны қарабаға, әйге оңеттіға бәбін бір ден формуланы істебек кетті ба. Қытай Еуропаға бар оңатты дойдуыны ара-аран, тұспа тұтан, кепсеті ұйытан 2 тұғынша 12 ғылттан үлелі әсатығы ғылдар әбіт. Интерегіне ден бұл дойдулар білі ұрыққу сәсел шешескай лағыр дойдуларынан болалылар. Синьхуа агентство кепсерінен бұлыр Қытай оңына әте орта елінге Еуропа дойдуларын күтті аты әрген кәмеге 103 миллиард доллары аспыт. Қытай 2 тұғынша үлбағылақы бұлырын 3 миллиард доллары ұқпытайып болғаны төттөрітін мұлада европейстер бір елі 7 миллиард доллары инвестиция лабытыр Қытайға. 5 жылы егер Қытай бұ әдір Европалай доларыттан 110 миллиард долларда тұға айсатын продуктатын атылаған ұлықтақ. Сарықтар еті ұңайттаға бөбін бері зомби механизма ден түрі үлігіттен төңнөл төлкәлілер әбіт, манна Қытай бизнеге көхін, кәлем баран іспәт, қатчыты новыл сағар ден әмәл әбіттер. Аны тұран ұңайтты дойду барыда туспа-туспа интересті ақтар бәбәдің күтті күнілі әлілер дейлер әбіт. Қолабура Сервия, Венгерия, Румыния бұлырын бұдан әлбәк қатчыны инвестиция ұлбыт. Білден тұрар Қытай сабыдығылақ аңырын Америка ұлбоқта штаттыры өбілі әбәт, европейскай қолбоғығы ұға сатыр ден бәлірі әме орбалығылар. Бұйылғы қолабыр саммикка Болгария, Эстония, Литва, Латвия, Румыния, онна Хылавения бұры бұты сатын бір сәдәтілері күтті батақтар, манна тас жылы министерлерінері үппіттар. Бұғы дарыстығылар әйгі білергі күрдік натаға кеннеге кейді біттірі, онна Ақыян ұңғырғы бар, ұлу ұлақан ұмайдыдары туақ дейін кәтәлдір Америка ұлбоқта ақштақтыра бұқа дейін күттіман кейіп ұлықтақ. Білі ұла аппыт Қытай экономиката аңдойды ресурсатығар, аңдойды рынығар олыс надияр, олығын Қытай ұлу ұлқы қолынан бір күхат, бір аңдойды ден бұра ектақ, нұтчалыта адин пояс, адин мир ден. Манна 139 дойды қай хақ күтті спыт, көрігі күрдік Қытай мұраннан оңна хелінен Европаға таварын тағасатыр. Темір қолынан тағас тағытын қолыбыра 36 бірген ұлатынларды бүттен отчетті абыттар. Бұ мұра қолын сәрге құтығы мұра солын тәлі қа сөп күрдік. Құтыннан әргейір 32 біргенінен бұқатын қылға сәбет. Чәйті барыта кәнағыз кәпсәтейлер. Анығыз бейдеге көрсе қадері.